Warning, this program may contain visuals that may offend sensitive viewers. Parental guidance is advised. Sikuphathela indaba sishushu zinjalo. Crossing the bridge. Nzela ePhillipi Woodby uRachiwe wabulawa umrape ubanjiwe uAmahle ndingumalumekazi wakhe uAmahle ke njengoba sekuviveko oluhlobo ahambe ngalo ushiye sikhathazeke kakhulu ndiyanicela ukufakwa Prety makubekho into eyenzekayo please. Sikwiphondo lentshona koloni kwenye yendawo yogobityholi siyanyanzela kummandla waseBrowns Farm ePhillipi. Kwesi siqendu siligqiza le-The Crossing Bridge silandela ibali elibuhlungu lokudlwengulwa de kubulawa intombazana eneminyaka eli-17 ubudala nesaze ngobuso elizweni. Egama layo inguAmahle Quku nobesaziwa luninzi njengoPrety. Le ntwazana kuvakala into yokuba igetyengwe ngobusuku bangolwesihlanu umhla we-19 kuJuni yaze yafunyanwa umzimba wakhe ngentsasa yangomgqibelo selitshobalele umbethe. Le yindawo yexhwayelo apho uPrety athe wagetyengelwa khona nekukholeleka into yokuba umrhanelwa uye wamdlwengula wamosela waza wambulalela khona. Sithe maske sityelela ikhaya lakwaQuku noxime kwisemaxongo nje usapho lakwaQuku lusabindekile sesisehlo. Nalapho sifike kugungelene iinkokheli zokuhlala izihlobo nabantu bengingqi ngelizokugcwala emswaneni nolusapho. Usapho lakwaQuku luntyiziswa nogumbe wenyembezi ayingelahleko yomntwana wabo nje kuphela kodwa kungazi ukuba bangabheka phi na ukuze bafumane uncedo ngamalungiselelo omfihlo walentwazana ube ngonesidima nesithozela nanjengoko lusapho luphila ngamabona ndenzini. I-situation xa injena ke bazali asifuni nokubingakhophisa imali kakhulu, especially xa siyibona ukuthi imali ayikho, and asifuni ukuxela nakwinto yokuba kukho ii-members zefamily ezimfakileyo kanye ezingamfakanga, because iifamily ziyakwazi uyenza loo nto zilale emqokozweni, but because of umphefumlo wemveku ongaphumanga nangendlela erayithi owenzeke ngehlobo wenzeke ngalo, bandifonele ke bacela ukuthi ndinganceda phi. So babe ke bengicacisela uba kukho ne-undertaker ebifumanekile eyathi ifuna imali engaka, yayibiza ke lo amount yalo mali. Ndicelile ke kwabasisa ndanokubifikile naloo nto leyo kuni, ndathi ndiyacela into yokubana andifuni uba ngathi ndithatha umsebenzi wenye undertaker, but I'm willing ukukhupha i-coffin for free. I'm willing ukubhatala umkhenkce kaAmahle for free. Now loo nto leyo izawuthi ke provided into yokubana nindinika ii-documents zikaAmahle ndiyomthatha apha ekhoyo ndiyombeka kwesi sam storage, because kaloku andinayombhatala ehleli kwi-storage somnye umntu, ndinaso i-storage, ndinazo ii-coffins. So ndathi ke ngoku mna kwe-Barkman & Sons ndibambisene nomama uBarkman sathi i-coffin kaAmahle singayikhupha nisinike ilungelo siyomthatha estate mortuary simbeke kwesithi mortuary simqhole simenze yonke into ekufanele biyenziwa njengomntu. Emveni koko silindele idate kuni ukuthi nimfuna nina apha endlini ukuze xa senilungisile ke ngoku nina nezinto zohamba. So mna ke besizele lonke lolo hlobo. Ndifuna ukuthi uThixo azakupha amandla emandleni ukuze ezi zithonga zizomane zifika ungazifi. Ithemba sinalo nelikaThixo sinale linye nomenzi. Mna ndifuna kule ndawo umfuzi kaBhatman ndithi umsebenzi kamenzi ayingowami ngokaThixo. Uyavu uThixo ozokwenza ngayo umenzi ngoba asiyazi into ibimfikele ngelaxesha. Kodwa besiyaziyo ngelamzuzu nje babesitsho abantu intombi yakho icelile uxolo. Iyo loo nto kubuhlungu ukuthi ngoba sizele sinabantwana ewe sibakhulisa njengamaqanda, ayikho ifomula yokukhulisa abantwana. Uthi ngoku umntana somkhongozele njengoba
ndiyamlanda futhi ibhayi manje yomlanda egeyithini kodwa yaziwanga uThixo isiphelo sakhe ngoba ndifuna ukuthi andifuna khwela iteksi ngokuthi xa ndisapha amandla mandimlande egeyithini yesikolo ndimbeke egeyithini kodwa into endiyaziyo xa efika umoya ongendawo ezawuvunguza uThixo yedwa ozothatha indawo ndabe ndingekho ndifuna ungasali uthi kwaba bendingeyiyo le nto ndiyo umntanam ebengazulala kulaa ndawo bayalala oomama notata babo bezizigwili ngoba laa mkhenkce awukhethe bani kodwa ndifuna ukuthi uzubambelele ukhona uThixo uza kususa kule ndawo kuyo kodwa ngoku nditshilo ndathi azizawundothetha sizokwenza ngokuba ixesha lesikulo alifuni iBhayibhile lifuna nokwenza ngokuba ukwenza kubonakalisa imisebenzi kaThixo. Amahle ndingumalumekazi wakhe. Amahle ke njengoba sekuviveko oluhlobo ahambe ngalo ushiye sikhathazeke kakhulu ngoba besithembile uba uyoba into ukuthi uyawuthakhuphule umamakhe uMadiya. Kubhlungu kakhulu, kubhlungu. Andiyazi ba ndingayithini na ubhlungu bayo esinabo ngoba ungasekwa lo mbulali angangaphumi kwakuloo ndawo akuyo abe kwesimnyama sele ezi. Xeshikweni siphume endlwini emveni komthandazo omncinane kuvakela amagwijo kubonakala nomsi wamatayala avuthayo kuzele lolutshe ezitalatweni ngelibonakalisa inkxaso engagungqiyo kusapho lwexhosa. Siyanyanzela ePhillipi eWoodbury ureyichiwe wabulawa umrape ubanjiwe into injalo ke siva into ezinjalo kodwa kuyo yonke lento lwambe bemfihlile kathini akho nto ibambekayo esinozanayo ewe kuthiwa ebezizisile laa mntu then wabalekiswa but ke akho nto ibambekayo uba wabalekisa kathina ndiyazi nam. So uziva njani? Kubhlungu kakhulu lahlekelwa nguPrety because ebeneminqweno yoba ingasatshintsha ikhaya lakhe liyazisokolela kakhulu kuthengiswa umqombothi. Sidikiwe kuzunywa kudala sazunywa apha ubale ifihlwa into zethu uba siyazunywa sidikiwe that's why sisenza le nonsense siyenzayo. Please sicela urhulumente okanye whatever lo mntu uzokwazi usinceda asincede because iinkukhu zethu zizawuphela nini? Oko zizawuphela sife ikaka mna ndisukozunywa amadala bayi-7 mna please ndiyanicelani guys ndiyanicelani ngase nize yabona uPrety ndiyanicelani kukufakwa Prety makubekho into eyenzekayo please because kunisazunywa sizunywa guys kunini sazunywa Nkosi silapha bhuti silulutsha silwela itshomi yethu itshomi ehambeni solekileyo ngalo mntu ombuleleyo siyamazi so ke ngoku bhuti silwela amalungelo ethu uba sizohlala phi thiza abantwana abangamantombazana so sihlaphi so ncedwa ngobani xa amapolisa kwawona xa siyozama uzilwela epolice station basijule nge-tear gas sophinde sithini bayasibulala kwaleyo i-tear gas kwabantwana aba abancinci omama abantwana abantu aba-pregnant kodwa bona bayenzi ngathi indlalo le nanto asikho right le lenzekileyo and indlela lesimbone ngayo itshomi ethu benganothile bengumntana akhe lenzelani fika umntana kwenenxibe engazi esizathu enganxibanga kuzothini wena ebulewe umntana akhe mkesithi uyabuya bekuseni kuze meeting izombona kufacebook singamantombazana nathi yejeda sothi ngamsupport and asimdingi ijele lombulali simfune lapha asikazi uphumla engaphumi
aphume ejele akho case ivuliweyo engaphathi ngaye family yakhe ikhululile ngaye nathi siyamfuna singabahlali committee lebenze into yakhe asimthuma ngamse police station siyamdinga umbulali bale bangotata sibathemba sithemba notata ndondlala endlini kaloku xa siphinde sirejo ngabantu abasizalayo sophinde sithini sicela ukhuseleka bekuhlaleni otata bethi sesobuthemba otata ngoba bhuti bethu sizubathemba jonga ngoku akho abantu bangotata kukho abantwana bodwa singotata singowethu kudala abantwana besifa and it seems like whenever kusifa umntana kwenziwa i-march like ngoku kwenziwa i-march and nothing happens afterwards, you understand? So I don't know whether who's failing who, because maybe if kungake kuthatha amadoda mhlawumbe because i-march selokhu ikhona isenziwa ngabantu abangomama ayinobasithi abalwela into eza kuthi I mean city victims at the end of the day. So kutheni izophinde besithi abaphakamela into yenziwa sithi, so besipleada kwamanye amadoda ngoku asizomatsha soloko sisaziwa ngento ba sizokwenza imatch apha ePhillipi thina asizoyenza into yematch sifuna ubona into bana whenever kusithiwa lento yele thing ithi ba not all of us kana sithi not all of you into nizoyenza to show that not all of you, because yonke lento yenzekayo yenzeka kuthi mantombazana siphindi besithi abaphakamayo khanike niphakame mani nami mhlawumbe xa niphakama I don't care banenze ntoni noba niphakame nashawutisa nahlanise nikana nxiba ilokwe, but if niyaphakama to show that you guys are actually supporting us, then sizawuthi sibone uba you guys are really feeling the pain, because alifeel pain akho nto ibuhlungu njengoba uhlukunyezwe uRachel then uphinde ubulawe at the end of the day. Imagine esasikhalo somntana esithi ba ixolo for something engenzanga nto. So yeah, no, I think it's about time men's conference iba real. of course. Amadoda thethe namadoda thethe namakhwenkwe. That's all I can say. Amadoda thethe namanye amadoda. Thina somne sicela amaxolo for into singazenzanga until when sizomatsha and then emva kwematch uphinde kuthini sizonxiba izikipa am I next ube uyi next kuzothini. So I think isombululo salendo sikwamanye amadoda. Apha kuphambi kwamasango e-offices kaCeba nalapho abahlali basesiyanyanzela beze khona ngenjongo zokucela isigunyaziso sokuqhankqalazo. Emveni nje kwemizuzu engephi isikhusa abahlali singxankile ngelilindele uthethathethwano uCeba ndawonye nesithethi sakhe baphumile beze kubahlali ngenjongo zokusabela nokuva isicelo abaze ngaso. Namhlanje qina molweni kuthina sizawucela uthethe la phansi nindimamele ngiqalwa yifiva ndithi ngafana ngibalelayo hayi right uyicinta ngolo hlobo lethu nana cela ungixele lo mba sidibene ngawo apha ngumba obuxhaphaka kakhulu silishana ngelife yomntana nomuntu apha kufuneka sibe nokusensitive xa sisenza ne siya understand the pain ikhona kodwa andinawusuka kule ndawo ndisuka kuyo ndize apha xa ndibiziwe kanti akho pain. And okwesibini kufuneka siface i-realities esiphila kuzo. Ndifuna ususa le ndawo ikhansela xa kuthiwa uya kwi-bail here kaloku thina okwethu kukuthi no bail, because kaloku i-first appearance yakhe nabani na iba yi-bail application. Okwethu is to send a message ethi no bail for la criminal, andithi number 1 ke lo. Ukusukela ngoku uba sithetha apha thina as a community siyazixela into yokubana sifuna uyosapota ifamily yakuloPrety ne, but ke ngoku lihiye i-next court date ngomso
then siplane ke ngoku from ngomso ngoba le nto benifuna siyenze ngezi hours anyana zimbalwa ioffices zivaliwe asikwazi asozonixoxela okwangoku asikabinanto sikwazi uyithetha ngoku up until njengoba benditshilo kundathi lo mcimbi fanele uba ulidwa yi-Women's League because kwafuna nam ndimane ndiyongqubeka kubo mna ndibuza uba yinto ezakwazi ukwenzeka yinto engenakwazi ukwenzeka then nabo babe negalelo losincedisa into bakhe enzani into ethile ngoku enzani into ethile ngoku after ndidibene nabo ndizakwazi uza ne-answer ndithi nantsi into eyenzekayo nantsi into esikwazi uyithetha okwangoku ke siyavumelana uba ngoku khani bendichithakala but mna mandihambe ndiyodibana nefemeli then emveni koko ngosibona uba siyanjani phambili but ndizawumane ndinikhangela ke ezifowuni nazo iinamba zenu ndizawumane ndinikhangela then for undincedisa nam uba siye sonke phaa kulaa nto laa femeli aba besidibene nabo bangaphakathi egumbini enkosi mamelani maqabane kuba belisithumile ke likuwe singenile ke apha phakathi eziba besingenile naqala then ke uceba wethu usiphathele umuntu ongaphezulu kunaye sizamile by all means amapolisa bona ebekumele uba asithumela e-civil center leyo ibizasinika ipermit ivaliwe uceba akakwazi uyikhupha ngaphandle bayithi ikhutshwe ngumasipala phezulu not yena and ke ngoku umntu ebesithetha naye apha phakathi uthi masingariskini ukuya phaa ngoba phana laa mfana ngoku into ayoyivelela phana yinto yebheyili kungolwesibini entsukwini umhla wama-23 kwinyanga yesilimela sisezamangwane eBrowns Farm ePhillipi neyindawo apho umphefumlo ka-Amahle uthe waphulukana nenyama khona ukanti abantu baphume ngendlu bezokunikeza inkxaso kusapho lakwaQuku. Namhlanje kubanjwe inkonzo yesikhumbuzo kuze kubekwa neenkatha kwindawo yesehlo. Uninzi lulinde isithuba esingangeeyure ezimbini ngelilinde usapho nobeluye enkundleni kamantyi ukuyokubona umrhanelwe vele kokuqala emaplangeni. Ukanti luye lagaleleka usapho iinkokheli zemibutho yoluntu ndawonye nonyawontle kwindawo yexhwayelo nalapho kungabanjezelwanga xesha kwaqaliswa inkonzo yesikhumbuzo nanjengoko ilanga besele lisithi ndithenge. Ngoba imihlesi kuyo yabantu abakhohlakeleyo umwenze ngathi uyakuthanda kanti akathethi loo nto. Yiyo nto kufuneka into yobana mayithi ndodumiza kwe ithi uyakuthanda ithi uyibuse kakuhle uba ukade uphila kade ungubani ngowaphi velaphi uvelapi sosiza undithanda. Now this is the time you must open your eyes and your ears. So manje nayiphililo I know ikhona ingxaki ekhoyo yokuthanda imali athubela semangesini the money is the root of all evil. Abanye abantu dibane nabo besengxakini ngenxa yemali abamba dibane kanti dibane nabantu kuthiwa ngoswayini ngesixhosa.
uyise wenkosi yethu Yesu Kristu. Ngoba uThixo akekho onjengawe. Usuku nembeko, udumo nombongo, somo nesithoze lezo zinto zikufanele. Mina amaqanda sikule ndawo yexhwayelo uphume khona umphefumulo wale ntombazana encinci kangaka. Kabula bazizilwanyana, ulewe ngumuntu othethayo ofana nami onxiba kakuhle. Ongacinga xa udibana naye emini ngumuntu kanti sisilwanyana ebusuku. Nyanga Thixo wam, amadoda ase-South Africa okunganyanga wona intsana ezinenyanga azinakudlwengulwa. Nyanga Thixo amadoda aseMzantsi Afrika, amanye lapha phakathi kwethu, amanye lapha phakathi kwethu ayafovelwa ezimokolweni nangamanye amadoda naselizweni, kodwa agqibela ukufovelwa ezimokolweni abheke ezindlini afika ezingquka eziqwengayo nengonyama ezirhahamayo oyikwa nazizinja zemizi yawo. Nyanga amadoda, ngoba baninzi abantu abanxiba ibhulukhwe kodwa phelile amadoda. Amadoda yakethi ngabantu bokukhusela ilizwe lethu, kodwa abaqwengi belizwe lethu ngamadoda. Sincede ngamadoda, ubunganyanga amadoda lingaphile lilizwe. Sincede Thixo, sincede Thixo, sinyangela amadoda. Nyanga thina ngoba ibingesithi ngekungenje. Ndithi kuni mantombazana, utywala abakhi. Niyabazi abantu abathengisa utywala ngalaa mzuzu bekungafunekanga kwalo uthetha ibranti uvulile. Bekungafunekanga abe uvulile, kodwa uvulile wabe umnta nomphefumlo kaMahle. Wena umphefumlo womntana uthini na wena mzali? Ngokusiva isikhalo sakhe wathula waqoba ngefestile, ngoba kaloku ayikafiki kum, ngoba kaloku ayizanga kum. Le nto ingeza nakuwe, le nto kuthiwa ukufa kuplanelwa. Sibhizi ngapha silwa icorona, ngapha silwa ukubulawa kwabantwana bethu. Saphela isizwe bantwana bam, i-drugs. Niyabazi bahlali nabantu abathengisa i-drugs apha ekuhlaleni, nithuleleni. Kutheni nazifundisa uba zi-standbys? Kutheni nizifundisa ukuba zizithameli? Ngoba ngoku uthi ungena kule nkonelo loba kaMahle ufika bebezikoneni, kodwa ngomso izakwehla kuwe. Isikolo bantwana bam, zifundani isikolo. Ningabona ababhuti uba nifuna ezi mali zabo, yonelani le niyifumane ekhaya. Yonelani and fundani ukuchaza. Ifukubhuti okuharasayo, funda umama wakho makabe litshomi yakho, abazali benu makabe zitshomi zenu. Andithi bonke abazali balungile, kodwa umamakho makabe litshomi yakho. Mawuthi xa unengxaki ukwazi ohleba kuye, uthi mama xa ndigqitha kukho lo bhuti one-55 cents, kukho lo bhuti one-2 rand, kukho lo bhuti othi uzandithengela ileke, uzandithengela iwivi. Into lentweni iwivi, kukho lo bhuti uzandithengela iwivi. Uhluphekile na ubungahamba uthengelwa webhuti iwivi? Lixesha ke bantwana bam eli lokuthi enough is enough. Ndithini? Enough is enough. Ndithini? Enough is enough. Qina Umhlali, qina. Qina. Qina Umhlali, qina. Qina. Phansi nge-rapists ne-murderers, phansi. Phansi.
Amahle, uyayazi bendisithini xa ndithetha nawe ngixela yonke imihla nawe. Kodwa ndiyakwazi uba ubumamela. Xa ndithetha nawe ngathi undivile. Mama ndicela uxolo. Kodwa ngomso phinde wenze le nto bendikuxelela yona. Amahle, ndicela uze kum xa unengxaki. Njengangoku wandikakholelwa uba ngaba ukabikho ecala kwam. Kodwa ndiyabona uba ndivile ubulele kule ndawo. Andikazinyeki uba mamakho ndisenguye nangoku. Ndiyayazi uba ungumntana onjani. Ndiyaxakwa nalaa ndoda ndiyibonile. Ndiyakwazi uba unamandla kanjani. Bengenakohlula lam. Kodwa ndisafuna ubazi uba bancedisi bakhe ibibingabona. Yilintani! Umamakho benethemba nguwe! Noba ujongile! Amahle, yimi utata wakho mntana. Ndiyacinga inoba le nto okuxelela yona ngowethu kudala ekukhuza ukuba siwuhamba ebusuku ngexesha lokulala. Kodwa ke wena awamamela mntana. Ndicela ke usiphathe kakuhle asa andizuthetha kakhulu mntana. Amahle, ndingubonisa udala utata besisondelele kakhulu uMqwathi. Namhlanje ndilapha kule ndawo ndiyazama ukuzomeleza, ndiyakwazi uligoba qodasi. Ubumamela sisi kodwa ubethwa sisilitshe. Ndifuna undenzele into enye Amahle Mqwathi. Wenze njengoba wenzile lengingini yababantu izoba kule ndawo. Umphefumulo wakho Amahle funeka wenze into yokuba kutshintshe kweli hlabathi ngenxa yokuma komphefumulo wakho Amahle kabuhlungu kangaka. Emveni kweentethe ezibuhlungu nezibonakalisa ukudandatheka nokonzakala kolu sapho lwakwaQuku, sithe make sibe nodliwano-ndlebe nombutho obuququzelela le nkonzo yesikhumbuzo sika-Amahle Quku ukuba ibe yimpumelelo. Umbutho i-ilitha labantu nojongene ncakasana nokuxhatshazwa, ukudlwengulwa kwamanina nabantwana ekhayeni. Ilitha labantu ngumbutho oseguguleni 2022 namba 26A. Ngumbutho owaye-establishwa ngo-1989. Phofu ke injongo yawo yayikubuhlukunyezwa koomama nabantwana emakhaya. Khumbula yayingekho imibutho efana nalena kuqala kuba kaloku izinto ezinje ibizizinto bezigqunywa phantsi kwekhaphethi emakhaya endlini. Kuthiwa mayingathethwa into enje. Ilitha labantu kunika i-social work, kunika i-psychologist, kunika i-paralegal. Particular kwaba bantu singababizi bazi-victim thina sibabizi bazi-survivors of i-violence against women. Lo i-violence against women ke i-broad yofumaniseka uba kukho abantu abadlwengulweyo, kukho abantu ababethwayo ekhaya endlini. Yilaa nto kufumaniseka uba siye sifikelele nakwistage where we providing i-family counselling. Now umntwana ke ngoku okanye umntu ongumama xa idlwenguliwe, eyona process nzima yilaa process yobheka ecourt where kufuneke yofeyisene nalo mntu wenze eziziliku. Yilaa nto ke ngoku sinento esiyibiza ubana is a protesting outside the court where we are pleasing with the legislation, with the judiciary system, sisithi no bail for lo mntu wenze le nto. Umbutho ozinzileyo eGugulethu zoba besenjini. Ndithela kulezi izikolo ke where siye ezikolweni sisenza i-awareness program where sisithi kubantwana mabayithethe le nto, mabaphakame bayithethe le nto kwenzela uba bazakwazi bafumane uncedo. Yile nto namadoda ngoku sine-young men program eqhubekayo since the exception of ilitha labantu sisithi ootata mabaze bakwazi uba yinxalenye yale nto yokulwa le violence against oomama. Well, ndibuhlungu kakhulu uba yindoda, buhlungu kakhulu uba yindoda ngakumbi kwezi ziganeko sizifumanayo zenziwa sithi. Uba umyalezo omnye mkhulu wa uthi amadoda mawaphakame, amadoda mawube ngabakhuseli. Kudala kwakuthi kwawenzeka into enje ibizwe ilali yonke idibane sisidoda kuthethwe ngamadoda uba sawuphuma phi kwinto enje, hayi yobana sithi singamadoda xa kuthetha ngokudlwengulwa nokubulawa komntwana siguqa inhloko ngasezantsi ezingathi mna ndichaphazeleki. Amadoda exhomekeke kuwo, amadoda isezandleni zawo ngoku imeko. Sithi babulali, sithi badlwenguli, sithi bakhinepi babantwana. Masenze konke okusemandleni singamadoda ukuthi kwanele ukubulawa kwabo. Kodwa niphinde ndiyibeke into ngokuthi ngokuluza Amahle mayithethe loo nto yobana makube kutshintshwe eFilippi, mayichaphazeleke iSamora, mayichaphazeleke iCrossroad, mayichaphazeleke iNyanga. Wonke
makabhinqele phezulu esithi sabakhusela abantu abangomama. Emveni kwale nkonzo yesikhumbuzo sale ntwazana, olu sapho luzibonile ukuba alulodwa, nanjengoko abahlali basePhillipi bebonakalisile ukuba intlungu yomntu omnye iyintlungu kwabanintsi. Siyaphuma ke siyagoduka. Sibulela abantu. Sibulela abahlali ngenkxaso yabo nokuphuma. Siyacela ezinkatha zibekwe kule ndawo banqandwe abantwana bangazokuhlala ngazo. Le ndawo esizile de umzimba ka-Amahle uyobekwa kwikhaya lakhe lokugqibela. Igama lami nguCharles Quku, ngokuhlala ngihlala e61. Umntana kadadewethu lona. Mna ndandina 15 years ndidlwengulwa ePhillipi apha esiyahlala ndawujonga la mhlaba ndawuqalekisa. Into yamchukumisa ukuzwa amazwi kamama ka-Amahle athi ndandihlala ndithetha nawe mntanam.